Jangan lupa like, comment, and subscribe ya. Obat nyamuk ketiup angin, nyangsang dina kandang doma. Cakep. Kuring ngamuk minta kawin, hayang pisan ke Nyai Randa. Si janda bodong, suami minggat. Jalan-jalan ke Melabo. Di jalan ada kelong wewe. Cakep. Jangan ngaku-ngaku bukan kapogo. Jomblo lah, jomblo we. Oh happy memang pilihan hati, bukan karena tak mampu. Daun hiris dibengketan, dibawa ke juru masigit. Cakep. Anu gelis ngadeketan, hayangan dibere duit. Aya tempe nuju dibacem, ngadamel tempe nu kalieur. Cakep. Abi aya hate ka anjeun, nah anjeun kabalieur. Jalan-jalan ke Tegalega, beli sayur dan buah markisa. Cakep. Jadi orang jangan balaga, dijauhkan ku babaturan mah tahu rasa. Mamam tak kusia, akan tak kusia. Sing getol nginum jajamu, nuguna nguatkeun urat. Cakep. Sing getol nangan ilmu, nuguna dunia akhirat. Bila waktu telah memang. Jika mau menanam tebu, tanamlah di dekat pohon waru. Cakep. Jika kamu cinta padaku, bilang saja I love you. Ke pasar beli sejadah, nyimpang dulu ke tukang bakso urat. Cakep. Hirup mah kudu getol ibadah, agar selamat dunia akhirat. Terangkanlah